rise in the morning of lovers sleeping tight are rolling by like thunder now. As I look in your eyes, I hold on to your body and feel each move you make. Your voice is warm and tender, a love that I could not forsake, 'cause I'm your
Apa foto lagi sini aja? Finding a way to recover from the bad things happened last month. When you finally let go of anything in your dreams, and you feel like you've tried but you can't reach your journey again. Give up today, it's not the way. Giving this up, it's not the path you need to know. It feels like you and me are the same, but we're meant to be and we're happy with all of these creatures inside. As we try not to cry, I think we're the same. Inside my heart, there's a letter, A letter to come back home for the mess that I made. in my body. Forgive me for the pain that you felt. Give up today, it's not the way. Giving this up is not the path you need to see. It feels like you and me are the same, but we're meant to be and we're happy with all of these creatures inside. As we try not to cry, it feels like you and me are the same, but we're meant to be and we're happy with all of these creatures inside. As we try not to cry, I think we're the same. We are meant to be. How long did it take to believe in yourself this time? I still remember how bad I was back then, before I met you. Cheers to the story of our lives. Tell me that you're happy now. Promise that you never ever feel alone. I will fix the broken pieces of your day. The world is through, but I know you'll be sad tonight. 'Cause now I'm around, I think we're the same. We are meant to be. I think we're the same. Oke, lihat kamera semua. 1, 2, 3. Lagi bebas. 1, 2, 3. Oke, 1, 2, 3. Tunggu, lagi bebas. 1, 2, 3.
Betapa bahagianya hatiku saat ku duduk berdua denganmu, berjalan bersamamu, menarilah denganku. Namun bila hari ini adalah yang terakhir, namun ku tetap bahagia. Selalu ku syukuri, begitulah adanya. Namun bila kau ingin sendiri, cepat-cepatlah sampaikan kepadaku, agar ku tak berharap dan buat kau bersedih. Bila nanti saatnya telah tiba, ku ingin kau menjadi istriku, berjalan bersamamu dalam terik dan hujan, berlarian ke sana kemari dan tertawa. Namun bila saat berpisah telah tiba, izinkan ku menjaga dirimu, berdua menikmati pelukan di ujung waktu. Sudilah kau temani diriku. Namun bila kau ingin sendiri, cepat-cepatlah sampaikan kepadaku, agar ku tak berharap dan buat kau bersedih. Bila nanti saatnya telah tiba, ku ingin kau menjadi istriku, berjalan bersamamu dalam terik dan hujan, berlarian ke sana kemari dan tertawa. Namun bila saat berpisah telah tiba, izinkan ku menjaga dirimu, berdua menikmati pelukan di ujung waktu. Sudilah kau temani diriku, sudilah kau menjadi temanku, sudilah kau menjadi istriku. Istriku. Istriku.
Oh, siap, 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 Anyang ya, anyang. Sama apa? Ki. Hop.
kape na palimo. Sumwa pun na palimo surau tayo mo kandala taliwa katua namun ubi kasi ang uyo la kapanowa kunin niya di mama ang susunan malam kita kapaliw na palimo. Sama sa patah do palimo karano mo kasi sampai ka rumah nang kuha badi di do palimo kini ko. Pakulang dito ni ka malam siko. Itu sama ka kape do palimo. Kami ada 2-3 orang kayu lelo. Tapi dah bawa ke palimo itu. Insyaallah kalau insyaallah ulang ke palimo tu tinggi payung. Yo, siriang yo. Jangan ke do palimo ah. Ha? Sampai Kau bijakan belakang do palimo ah. Di. Kato pasti capek saja. Aku katakan buat kabanan kepakai aku. Aku buat kabanan dia katakan kepakai aku. Itu datang sehari aku. Ya itu juga minum ini kami itu juga selama ini. Kalau itu di kerana di barimbang tinggi kalau di sini jadi dia puluh. Kalau itu di itu kami sialik. Minta izin itu bawa mana sampai ke beliau ketua kami itu Sampai. saya dulu sampai bu Ano na ko sampai ke sini. kan di beliau di pelaku dia pilih rodang si bayu loh bu Ano ni ko kayo, ano ko dia bawa pakai mana lapang itu kasus sulam lapang dia ini kita bersama ini bayukan karena sedang apakah karena itu nama pokok dah kalau kali itu dari pilih dulu dan nanti bawa bayu itu mana lalu raja aku asalkan tak lebih tidak berlaku bu sampai ke lagu itu dia po menyebut buat kepada anak hari nan tadi yang po lagu jual balapeh yang po menyampaikan katunan sabua dia masa pakah katu tidak menambah pakah katu batu biasa nan kata kami lewa bari minta lewa pelakukan siali or lain dilatih berarti dan suci. Beliau berdua tabindo, ofisial sama kadang-kadang dimbau sama kelampauan nampak nola wadarun mau rangkula saya sama aku. Alhamdulillah tinggal kami di bawah selama itu. Sudah dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.